Nii, lugupeetud kolleegid, mul on hea meel rääkida sellisel keerulisel teemal ja tänan professor Vallo Volket selle teema väljavalimise eest, et ka mina olin esialgu suhteliselt üllatunud, et selline fenomen üldse esineb, aga kirjandusega tutvudes ikkagi sai üht-teist selgemaks. Alapealkirjana tahan rääkida vererõhuravi peenregulatsioonist, mitte niivõrd just sellel paradoksaalsel kõrgenemisel peatuda, aga rääkida sellest erinevatest ravimite farmakodünaamikast ja kuidas nad sekkuvad normaalse vererõhu füsioloogiasse. Ja minu nimi on Eerik Salum, ma olen resident kardioloogias ja teadur assistent väikse kohaga ka ülikoolis. Kõigepealt sellest paradoksi kliinilisest taustast, siis üle ega ümber ei saa füsioloogiast, mis puudutab raadsüsteemi ja vererõhku, siis peatun hüpoteesil või mudelil, mis nii nagu Tuuli juba sisse juhatas, püüab fenotüpiseerida hüpertensiooni volumeni või vasokonstriktsiooni kaudu ja püüan anda ka mõned soovitused. Probleem on endiselt aktuaalne hüpertensiooni raviga. Siin on toodud väga tuntud uuring Ameerikast, NHANES, ja võrreldud on kahte perioodi. On näha, et hüpertensiooni levimus on kahel perioodil täpselt sama. Hea uudisena on see, et rohkem patsiente saab ravi ja nendest omakorda on rohkem patsiente adekvaatselt ravitud, ehk inglise keeles ja kontrollitud vererõhuga. Varjukülg on aga see, et mida rohkem inimesi ravitakse, siis sõelutakse välja neid inimesi, kellel vererõhuravi ei toimi, neid nimetatakse resistentseteks ja on veel eraldi alagrupp kontrollitud resistentne hüpertensioon, et ka nende hulk aja jooksul on tõusnud ja mina on sellel pikemalt ei teata, meil tuleb veel kaks põhjalikku ettekannet sellest. On tähelepanekuid varasematest uuringutest, et umbes pooled patsiendid üldse saavutavad vererõhu languse, mis tahes antihüpertensiivse raviga. Lugematul hulgal on seal mõjureid, nii nagu me teame, on hüpertensioon mõjutatud riskiteguritest ja siin on mõned sagedamini esinevad siis mõjurid välja toodud, eeskätt just vanus sugu, mõjutavad kaasuvad haigused, aga ka pealt näha triviaalsed asjad nagu mõõtmise metoodika. Mina töötan haiglas rohkem, et ma olen haiglas erinevates osakondades näinud igasuguseid meetodeid, kuidas mõõdetakse vererõhku ja saadakse mõnikord ka aiateibaid sealt. Oleme praktiliste arstidena näinud, et me ei saavuta toimet, aga paradoksaalset tõusu oleme näinud harva, mina isiklikult oma lühikese praktika jooksul ei ole üldse näinud, aga sellepärast tulebki toetuda rohkem kirjandusele. Ja kui läheneda sellele mehanismile või paradoksile, siis tuleb uuesti üle vaadata vererõhu füsioloogiline regulatsioon, selle mehanismid ja erinevate ravimite farmakodünaamiline toime, kuidas nad sekkuvad vererõhu regulatsiooni. Väikestest uuringutest on pärit need tähelepanekud, et reniin-angiotensiini sekkuvad ravimid ja beta-blokaatorid toimivad paremini just kõrge või keskmise reniini taseme korral. Et selle järgi on hüpertensioon nii-öelda vasokonstriktsiooni tüüpi, mis on vahendatud raassüsteemiga. Teisalt on jälle leitud, et vanusega reniinitase väheneb ja loogiline on järeldada, et nende patsientide seas on rasblokaatorite mõjuga nõrgem. Ja kajastan siin ühte uuringut peamiselt ja selle uuringu hüpoteesiks oli, et vererõhu tõusu raassüsteemi inhibiitoritega ennustabki just nimelt plasmareniinitase enne ravi alustamist. Küllaltki suur uuring on ligikaudu 1000 patsienti,
peaaegu 20 aastat ja reniini aktiivsust mõõdeti enne, kui määrati üldse ravi. Nii, need protsentuaalselt jaotused nii, et kõrge reniini tasemega oli vähe ja enamus oli siis keskmise madala reniini tasemega. Klassifitseeriti vererõhu oluline tõuse langus kui 10 mm elavhõbedasammast süstoolset rõhku ja siit on nüüd esimene mainimine, kuidas saab vererõhu ravimeid jaotada kaheks, sõltuvad sellest, kas nad sekkuvad vasokonstriktsiooni või mõjutavad volüümenit või mahtu. On siis nii-öelda R-ravimid, resistentsus või V-ravimid, volüümen. Et hiljem mul on ka natukene teine klassifikatsioon, aga selle uuringu jaoks on nii-öelda R- ja V-ravimid. Loogiline oli eeldada, et kõik ravimid langetavad ühtemoodi vererõhku ja tõepoolest see nii oli. Veidi parem efekt oli nende ravimitega, mis mõjutasid volüümenit. Ja selles ravimigrupis oli ka rohkem vana inimesi, rohkem mustanahalisi ja neil oli kõrgem vererõhk uuringu alguses. See vastu raassüsteemi ravimigrupis oli rohkem mehi ja kõrgem reniinitase. Ja ei leitud seal erinevust nende kahe ravimi vahel, kas üks tõstis rohkem või langetas rohkem vererõhku, et mõlemas grupis oli seda efekti sarnasel hulgal. Siis, kui nüüd alagruppe seal tehti, siis nüüd selle ettekande teemat puudutav just paradoksaalne tõus tekis 8% patsient suhteliselt vähe, nagu võib ka eeldada. Süstoolse rõhu tõusu oli just R-ravimgrupis rohkem kui volüümenit mõjutavate ravimite grupis. Ja nüüd lõpupoole tulevad need olulisemad järeldused, et mida madalam oli ravieelne reniinitase, seda rohkem oli vererõhu tõusu reniinangiotensiinsüsteemi mõjutava ravimiga. Ehk kui meil oli reniinitase madal, ei olnudki võimalik ravimil sinna süsteemiga sekkuda ja fikseeriti paradoksaalne vererõhu tõusu fenomen. Selles samas grupis, kui reniinitase oli madalam, siis saavutati parem süstoolse vererõhu langus just volüümenit mõjutava ravimiga, on siis kaltsiumkanalinhibiitorid või diureetikumid. Ja veel välja toodud on siin need järeldused, et mida madalam on reniinitase, seda paremini mõjuvad hüpertensioonile diureetikumid, kaltsiumkanalinhibiitorid ja kui ravieelne reniinitase on kõrge, toimivad sinna paremini raassüsteemi inhibiitorid, nii nagu me tahamegi eeldada. Vaatame vererõhu füsioloogiat ja raassüsteemi füsioloogiat, kuidas seda fenomeni oleks võimalik selgitada ja kas sellest on võimalik midagi õppida. Me teame, et arteriaalne vererõhk, mis tahes aja hetkel, sõltub perifeersest resistentsusest ja südame minutimahust. See minutimaht omakorda on kõige rohkem mõjutatud ekstratsellulaarse vedeliku hulgast ja kui igapäevane vedeliku soolatarbimine on stabiilne, siis seda reguleerivad kõige rohkem neerud. Et mehhanismiks on seal vererõhust sõltuv natriurees. Perifeerset resistentsust ehk väikeste arterite takistust, vasokonstriktsioon, vasodilatatsioon, seda mõjutab kõige rohkem südame veresoonte struktuur ja funktsioon ning lokaalsed autoregulatoorsed mehanismid. Ja kõik see regulatsioon on negatiivse tagasisidestusega neuroendokriinse süsteemi mõju all. Kui vererõhk on madal, siis käivitub raassüsteem, esmalt tulevad see perifeeriast signaalid kesknärisüsteemi ja sealt siis edasi eferentsed käivitusmehanismid. Südametöö kiireneb, südamelihase kontraktiilsus tõuseb, perifeerne vasokonstriktsioon prevaleerub ja neerude tasemel
hakatakse sünteesima reniini, siis ja beta 1 retseptorite vahendus on nagu ka Tuuli enne mainis. Va selle toimel siis sünteesitakse angiotensiin 2 aldosterooni ja eesmärk on tõsta volüümi mahtu, naatriumi retentsiooni ja stimuleerida vasokonstriktsiooni. Siin on nüüd ära toodud raassüsteem ja omakorda sinna sekkuvad ravimid igas võimalikus etapis, et meil on praegu kasutada beta-blokaatorid, AKA-inhibiitorid, angiotensiinretseptori blokaatorid. Võimalik on ka ravida reniini-inhibiitoritega, aga neil on omad, nendega on omad probleemid ja need kliinilises kasutuses nii laialt ei ole. Siin on veel ära toodud, kuidas angiotensiin ühest sünteesitakse aktiivne angiotensiin 2 ja see toimub siis konverteeriva ensüümi vahendusel, kuhu sekkuvad ravimid, aga toimib ka füsioloogilised AKE sõltumatu süntees. Ja seda meil ei ole võimalik jälgida, mõõta ja seda sinna ei ole meil võimalik sekkuda. Reniini süntees on mitme mõju all. Siin ära toodud beta 1 retseptorite stimulatsioon kesknärvisüsteemist tulnud signaali mõjul, siis negatiivse tagasisidega angiotensiin 2 ise, selle tõusev kontsentratsioon pärsib reniini sünteesi ja veel kaks olulist mehanismi on naatriumi tase ja arteriaalne vererõhk. Et makuladensa rakkudes, kui naatriumi tase tõuseb, see pärsib reniini sünteesi ja vastupidi, kui naatriumi tase langeb, näiteks diureetikumide toimel, siis reniini sünteesi intensiivistatakse ja tahtes sellega tõsta vererõhku. 70. aastatel loodi see volüümen vasokonstriktsiooni mudel, mis eristab kahte olulist vererõhu mõjutajat, mida ma ennevate slaidel natuke ka näitasin, ja et need on südame minutimaht ja perifeerne resistentsus, mida me püüame ravimitega mõjutada. Ja on hinnatud, et enamus hüpertensiooni fenotüüpidest on nii-öelda see vasokonstriktsiooni või reniin tüüpi hüpertensioon ja vähene 30% umbes on volüümen tüüpi. Mis sellest johtub, on, et me püüame ennustada, mis võiks olla hüpertensiooni põhjuseks, kas selleks on veeülekoormus või on raassüsteemi poolt vahendatud vasokonstriktsioon. Ja saame seda teha plasmareniini taset mõõtes enne ravi alustamist. Et siin on nüüd välja toodud sellised väärtused, sellised ühikud, mida meie ei mõõda. Järgnevatel slaididel pool on ka meil mõõdetavad ühikud. Aga summa summarum on siin eristatud kahte gruppi, kas madal või kõrge plasmareniin. Kuna me näeme, kuna me ravime igapäevaselt ikkagi kombinatsioon teraapiaga, siis on loogiline järeldada, et enamus patsiente on kusagil vahe peal selle mudeli järgi. Mõned erandid siin väga klassikalised on feokromatsütoomiga patsientel, kellel prevaleerub vasokonstriktsioon, nendele mõjub hästi alfablokaator, või kui on oluline naatriumi vedeliku ülekoormus primaarse hüperaldosteronismiga patsientidel, siis diureetikumid, aldosterooni antagonistid. Uuesti saab klassifitseerida ravimeid siin tähistatun A, B, C ja D. Need tulenevad nime, ravimite nimede algusest. A ehk raassüsteemi inhibiitorid, B beta-blokaatorid, C kaltsium antagonistid ja D diureetikumid. Et siit saab meelde jätta need edaspidi, mul on slaidil ka need A, B, C ja D. Ja selle mudeli järgi antud juhised, kui patsient saab ravi ja mõõdame uuesti reniinitaset, kui me leiame, et reniinitase on madal, siis tuleb pigem tõsta diureetikumi kaltsiumantagonisti annust ja kaaluda raassüsteemi inhibiitori katkestamist.
või vastupidi, kui on kõrge reniinitase, siis tuleb akearbi ravimi annus tõsta ja võimalik, et diureetikuma hoopis katkestada. Ja vahepealne siis tuleb ravimite annused tõsta või omavahel kombineerida. See on teooria. Miks see niimoodi on? Kuna akearbide kaltsiumkanali blokaatori tee kasutamisel normaalselt toimub reniinisünteesi stimulatsioon, see on negatiivse tagasisidestuse vahendusel. Sellest johtubki see, et kui me kasutame neid ravimeid, mõõdame reniinitaset, saame kõrge väärtuse, siis esiotsa tundub, et meil ei ole hypertensioon kontrolli all, kuna on püsivalt kõrge reniin, mis võiks intensiivistada vasokonstriktsiooni. Nõnda, aga see pole. Kui me kasutame neid ravimeid ja leiame hoopis madala reniinitaseme, siis ilmselt on tegemist meil naatriumi vedeliku ülekoormusega, tasub kaaluda ka primaarset hüppelaldosteronismi ja selle suhtes analüüsi teha. Et oma, et erand on beta-blokaatorid, mis otseselt reniinisünteesi pärsivad ja seega saame nii-öelda vale negatiivse tulemuse. Uuringuid individualiseeritud ravimise kohta on küllaltki ammu juba tehtud 70-ndatel, kui see mudel loodi. Siin on toodud ära kahte tüüpi ravimid, see on siis R-ravim, mis kuulub, või siis see B-beta-blokaator, mis kõige paremini peaks toimima kõrge reniinitaseme korral ja siin uuringus on niimoodi ka näidatud, et mida kõrgem oli reniinitase, nendel patsientidel seda paremini langes vererõhk. Teise näitena on kasutatud diureetikumi ja on vastupidist täheldatud, et mida madalam on reniinitase, siis seda paremini toimivad diureetikumid või volumenit mõjutavad ravimid, mis sobib kokku ka selle ettekande alguses aastal 2010 avaldatud uuringuga. Teine uuring, mis ma leidsin, oli väga huvitavate tulemustega, nüüd hiljutisem, ja siin võrreldi vererõhu ravi, mis oli kas juhitud reniini analüüsidest või kliinilise hypertensiooni spetsialistist. Et ma pikemalt sellele peatud, et sellega saate tutvuda nüanssidega, aga oluline on siin heaks tulemusnäitajaks oli see, kui patsientil vähenes ravimi koormus. Et mõlemad ravimid või mõlemas grupis vererõhk langes ühtemoodi hästi, aga kui kasutati reniini järgi ravireguleerimist, siis ravikoormus või ravimite hulk vähenes oluliselt võrreldes spetsialisti poolt valitud raviga. Et ongi näha, just vaadake madala reniini gruppi, see on punase kastiga, et kui oli näha, et patsiendi reniinitase on madal, ilmselgelt ei sobi talle raassüsteemi mõjutavad ravimid ja nende hulka siis patsiendil vähendati. Samavõrd jälle suurendati rohkem diureetikume ja kaltsiumantagoniste, mis paremini sobivad madala reniinitasemega. Ja vastupidist peegelpildi sarnast efekti oli siis näha kõrge reniinitasemega, et nendele patsientidele rohkem sobivad raassüsteemi inhibiitorid ja vähem sobivad diureetikumid, nagu siin ka õnnestus teha. Idee oli selles, et sama efektiga vererõhule oli võimalik oluliselt vähendada patsiendi ravimite koormust, mis muidugi parandab ka ravisoostumust. Saame anda mõned soovitused, mitte nüüd väga, väga individuaalsed, aga mõned siiski. Et enamus patsientidel on ikkagi mõlemad mehhanismid käibivad ja vererõhku mõjutavad. Sellepärast me ka praktikas näeme, et enamasti me vajame ikka kombinatsioon ravi. Kui me alustame ühe või teise gruppiga, siis võib patsiendi nii-öelda positsioon ka muutuda. Ehk
alguses alustada diureetikumiga, kompensatoorselt aktiveerub raassüsteem ja võime lisama ka selle blokaatori sinna. Nüüd teoorias peaks ka kõige resistentsem hüpertensioon kahe erineva gruppi, ehk siis volumen ja vasokonstriktsiooni mõjutava ravimi kombinatsioonile alluma. Kui ei allu, siis tuleb vaadata ka mittemedikamentoosseid hüpertensiooni mõjureid. Sinna jõuame tagasi selle esimese slaidi juurde, kus mul arvukalt oli neid mõjutajad välja toodud. Mida ütlevad ravijuhised? Tuuliga neil natuke peatus. Lühidalt veel, et soovitatakse enamasti alustada monoteraapiaga. Kui väike hulk patsient ei saavuta eesmärkväärtust, võib eeldada, et ühe või teise komponendi, üks või teine komponent on katmata ja patsientil prevaleerub kas siis vasokonstriktsioon tüüpi või ta vedeliku hulk tüüpi hüpertensioon, et siis lisada teisest grupist ravim. Jällegi sellised väiksemad uuringud on näidanud küll, et vanematele patsientidele mõjuvad rohkem diureetikumid, kaltsiumantagonistid. See sobib sellega kokku, et neil on madalam reniinitase, mida on uuringutes näidatud. Kuid suuremad ravijuhised, Briti, Ameerika, Euroopa juhised, ei anna päris head vastust meile. Et nagu tuli näitas, et mõned juhised beta-blokaatorid ja diureetikume ei soosi esmavalikuna, Euroopa juhised panevad kõik ühte patta. Suhteliselt nõrga tõendusega oli küll seal kirjas, et süstoolne, isoleeritud süstoolne hüpertensioon eakatel võib paremini alluda kaltsiumkanali blokaatoritele diureetikumidele, et see sobib meie teooriaga tegelikult hästi kokku. Ja on selline algoritm pärit Cambridge'i ülikoolist, kus töötab hüpertensioonispetsialist professor Brown. Ja siin on päris kena algoritm, mis mulle meeldib. Esmalt hinnata hüpertensiooni fenotüüpi, on see siis kas vanuse, soo, nahavärvi järgi või mõõta reniinitaset enne ravi. Ja sellele vastavalt valida ka siis angiotensiin süsteemi mõjuv ravim või beta-blokkaator või siis kaltsiumantagonist diureetikum. Kui need ei toimi, siis need omavahel kombineerida. Kui ikkagi on hüpertensioon resistentne ravimisele, siis mõõta uuesti plasmareniinitased. Ja nüüd on need ühikud, mis on vähemalt ülikoolikliiniku, mis ma PERHi ei jõudnud vaadata, et need samad ühikud on meil mõõdetavad reniini suhtes. Et eristatakse normaalset kõrget ja madalat reniinitased. Et seal referentsväärtused olid ka kliinikumis antud 5-99 milliühikut liitri kohta. Ja kui on kõrge reniinitase, siis peab selle ravimgruppi ravi intensiivistama, lisama beta-blokaatori või hoopis alfa-blokaatori. Ja kui on madal, siis tuleb rohkem mõjutada diureetikumi annust või lisada näiteks lingudiureetikum. Nii, revolutsiooni ma ei teinud. Ma ei teinud maha AKE inhibiitorite arbide ravim, kuna see resistentsus või ka paradoksaalne veretõus AKE arbi raviga esineb suhteliselt harva. Pigem on tõesti miljoni dollari küsimus, milline ravim millisele patsientile oleks kõige parem. Ja ravijuhised seda üheselt ei toeta, aga nad ei ka keela ravimi valikud. Et siin on hea tutvuda väiksemate uuringutega, kus on paremini kontrollitud patsientid, paremini analüüsitud ja vaadata, kas teie probleemne patsient satub kuhugi sinna gruppi või mitte. Et nii-öelda praktiline kogemus ka juba näidanud, et vanusest saab päris hästi juhinduda just kas kaaluda seal AKE inhibiitoreid või pigem beta neid kaltsiumkanali antagoniste esmavaliku ravimina. Ja kui on resistentsed juhud,
mida siis teha? Meil nii-öelda ametlike hüpertensiooni spetsialiste ei ole, isiklike tutvustega muidugi on. Ja võib proovida seda Cambridge'i algoritmi reniini mõõtmist ja sellega siis ravimi vahetamist või ravimi intensiivistamist. Ja viimase slaidina ma väga tahan ikka näidata, et sageli, kui ravisoostumus on meil korralik, ravi on adekvaatne, isegi reniin on mõõdetud, siis koputan ikka südamele, et nii patsient kui arst peaksid oluliseks eluviiside muutuseid, eluviiside ümberhindamist, mis tahes hüpertensiooni klassiga või mis tahes staadiumis organkahjustusega. Sellega ma lõpetan. Aitäh! Järsku on publikul tekkinud küsimusi. Julgalt. Ja palun. Aitäh, Eriku, väga põneva loengu eest. Tahtsin küsida, kui kiiresti sinule kui arstile tükis jõuab reniini labori vastus? Ma ei ole mõõtnud, võib-olla doktor Helmet aitab. Minuni jõuab 3 nädalaga näiteks. See ei tohiks nii keeruline analüüs olla. Seda saab võtta täiesti tavalistes tingimustes, aga ma jään vastuse võlgu. Ma olen mingi kitti, te küsin, nad koguvad kokku need analüüsid ja siis mingi hetk teevad mingi portsu. Et ma noh, jõle tore, kas ma saaks selle kohe kätte, ma saaks kohe nii kui vaadata, ainult see oleks küll kift, kui ma saaks kohe 2 tunniga selle reniini vastuse, ilma patsienti ära saatmata. See on, jah, vaesta haiglate rida on see, et koguvad kokku ja siis korraga määravad. Et seda saab ka kiiremini teha, aga mina võib-olla selle reniini osas kommenteeriks juurde, et me oleme nendega määranud, aga mina küll ei näe väga suurt sellist praktilist väljundit nendel füsioloogiliselt kõikuva reniinil, et teha nüüd see otsuse. Ma tahtsin küsida teiste väga kihvt ettekannele selline mõttemäng patofüsioloogia teemadel, et sa paned jälle akinibiitori tarbid ühte patta, sa minu residentina tead, et kui raassüsteemi blokaator on akinibiitor, ja arv on ainult väiksele osale patsientidele, kas oskad kuidagi kommenteerida, nad võiksid käituda erinevalt selles situatsioonis. Kõik see on kõtlen siin 2 ülekoorus, mida arbid põhjustavad ja selle negatiivse tagasiside käima lükkavad, et äkki ikkagi selles sinu kirjeldatud situatsioonis akinibiitor ja arb on erinevad ravimid, nad toimivad ju erinevalt. No, ma toetun ainult kirjandusel, et seal uuringutes oli need tõesti ühte patta pandud, pluss veel oli juurde lisatud see beta-blokaator, nii et noh, ainult 2 vererõhu ravimigruppi oli eristatud. Praegu hüpertensiooni juhised on ainukesed juhised, mis jäänud veel, kus akke inhibiitori arv on võrdsustatud. Igal pool moja on akke inhibiitori asetatud juba ettepoole, nii et võib-olla ka ühel päeval tuleb see õigluse tund, kus ka hüpertensiooni vallas akke inhibiitor on parim ravim. Nii, kas on tekkinud veel küsimusi, Järsku? Järsku sa veel kordad üle selles mõttes reniini mõõtmise osas, et millega arvestama peab, kas on päevalõikes mingid muutused, eks ju reniini loomulikult on kõikumas, millal mõõta, millega arvestada? No, vererõhk füsioloogiliselt muidugi päevalõikes kõigub öösel madalam, päeval kõrgem, et tasub umbes nii nagu vererõhku mõõta, et patsient on istub või lamab, ütleme 5-10 minutit ja siis võtta analüüs, et seal enam ei ole mingid eritingimusi, et peaks olema akkeinhibiitorid katkestanud mõnda aega või peaks kuidagi proovi eriliselt käitlema seal jää peale panema, et see on täiesti tavaline analüüs. Selge, aitäh! Nii, küsimusi veel? Ei ole, aga siis ma tänan. Ja...